Ивгъуыд ӕнусты, ӕвдайӕм азты, нӕргӕ ӕмӕ фидар хъӕлӕсы хицау Цгъойты Азӕ уыд ӕмхуызон зындгонд Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны. Йӕ репертуары уыдысты адӕмон хъайтарон зарджытӕ Сӕбӕтхъуаты Хъазыбеджы, Солонаты Софяйы, Хъайырты Хъазыбеджы, Плиты Иссӕйы, Созайты Мӕхӕмӕты ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр зарджытӕ. Сӕ фылдӕр зӕгъӕн ис ӕмӕ хъарджыты хуызӕн уыдысты, сӕ мидис, сӕ ныхӕстӕ уӕззау трагикон цаутимӕ баст уыдысты, ахӕм зарджытӕн та куыдфӕндыйы ӕнкъарӕнтимӕ азарӕн нӕ вӕййы. Азӕйӕн ацы курдиат уыд ӕрдзӕй лӕвӕрд. Ӕдзард хъайтарты фӕлгонц, ӕнамонд хъысмӕт, ныййарӕджы хъарӕг, рыстзӕрдӕйы удхар ничи равдыста Азӕйы хуызӕн бӕлвырд ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕйӕ. Сау хохӕй сау барӕг фӕдисы рацыди. Кӕй дуармӕ ӕрлӕудзӕн, кӕй дуармӕ ӕрхиздзӕн. Фӕдбӕлӕз ӕрцыди, фӕдбӕлӕз ныййарӕг. Къӕсӕрыл мауал ӕнхъӕлмӕ мауал кӕс. Азы райгуырд ӕмӕ схъомыл Дзӕуджыхъӕуы хъӕбатыр хӕстон Георгийы дзуары ордены кавалер Цгъойты Тепсарыхъойы хӕдзары. Йӕ зӕрдӕйы аивад тынг раджы ӕрцард. Гыццыл чызгӕй-иу сыхбӕсты чындзӕхсӕвты куывты йӕхи кафынӕй бафӕллайын кодта. Иу хатт бакаст хъусынгӕнинаг, кафджыты ӕмӕ зарджыты ансамбльмӕ конкурсы бындурыл фӕсивӕд кӕй исынц, уый тыххӕй. Уым ын йӕ хъӕлӕс куы фехъуыста дирижертӕй иу, уӕд ӕрыгон чызгӕн бамбарын кодта, диссаджы тыхджын ын кӕй у, уый. Цыбыр рӕстӕгмӕ Азӕ ссис зындгонд зарӕггӕнӕг. 25 азы йӕ цардӕй Азӕ снывонд кодта зарӕгӕн. Иу хатт зӕгъынц, паддзахадон ансамбль Аланы кусгӕйӕ репетицийы рӕстӕг Азӕ фӕскулисӕты ныззарыд хонгӕ кафты цагъдмӕ тар хъӕды бӕлас. Афтӕ аив рауад хонгӕ кафтимӕ уыцы зарӕг, уӕлдайдӕр ма йын ансамблы лӕппутӕ куы бахъырныдтой, ӕмӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ хонгӕ кафыдысты ӕрмӕстдӕр Азӕйы зардимӕ. Сау хъӕды бӕлас мын макуы ракӕла, макуы ракӕла, куы ракӕла, уӕддӕр хъӕды кӕронмӕ, хъӕды кӕронмӕ. Нанайы рӕсугъд мын афтӕ бадзуры, охама, афтӕ бадзуры, мӕнӕн мӕ иунӕг макуы амӕла, охама, макуы амӕла. Ансамблы коллективы хсӕн Цгъойты Азӕйы бирӕ уарзтой. Уыд тынг хӕларзӕрдӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг адӕймаг. Уыцы азты Азӕйы ӕрвыстой Мӕскуыйы Пятницкийы номыл зарӕггӕнджыты хормӕ, фӕлӕ не сразы. Мӕнӕн мӕ бынат Ирыстоны ис, адӕмӕн ӕнцой фӕлӕууын та мӕ хӕс у, зӕгъгӕ. Рӕстӕг цыд, Азы смой кодта кафаг лӕппу Салӕгаты Хъазыбегмӕ ӕмӕ сын рантыст дыууӕ фырты Мӕхӕмӕт ӕмӕ Георги. Рахъомыл сты лӕппутӕ. Уыдон дӕр тынг ӕнувыд уыдысты аивадыл. Мӕхӕмӕт ӕмӕ Георги уыдысты бӕхылбадджытӕ, Мӕскуыйы Хъантемыраты цирчы артисттӕ. Георги та ма циркӕй дарддӕр ансамбль Алан-ы дӕр кафыд. Сӕрыстыр уыдис мад йӕ дыууӕ цӕргӕсы хуызӕн фыртӕй, нарӕгастӕу, гуырвидауц, бӕрзонд ӕмӕ хӕрзконд. Фӕлӕ йӕ цин бирӕ нӕ ахаста Азӕйӕн. Нӕ йын бауарзта хъысмӕты цӕст йӕ хӕдзары фыдӕлтыккон ирон чындзӕхсӕвтӕ фенын, нӕ йын бауарзта йӕ хъӕбултӕн царды амонд дӕр. Хистӕр Мӕхӕмӕт Ростовмӕ гастрольты цӕугӕйӕ, сӕ бӕхтӕ цы вагоны уыдысты, уый сӕр сыгом кӕнынмӕ фӕтагъд кодта, куы ныннудой тӕвды, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы андзӕвыд поезды сӕрмӕ электрон тыхы телыл, ӕмӕ дзы дӕ балгъитӕг афтӕ цыдис ыл ӕдӕппӕтӕй 35 азы. Цыбыр рӕстӕгмӕ уый фӕстӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цардӕй ахицӕн кӕстӕр лӕппу Георги дӕр. Адӕймагыл дзӕвгар азтӕ куы рацӕуы, уӕлдайдӕр йӕ кӕстӕрты хуртӕй чи нӕ бафсӕды, сӕ уындӕй сын ӕнӕхай чи фӕвӕййы, уый циндзинадыл нал вӕййы, царды рухс йӕ зӕрдӕмӕ нал фӕцӕуы. Азӕйӕн йӕ хъару асаст, ӕмӕ ма кӕд аивадӕн йӕ бон балӕггад кӕнын уыд, уӕддӕр сценӕмӕ нал рацыд. Йӕхи хъысмӕт дӕр тынг уӕззау разынд Азӕйӕн. Уыд тынг ӕууӕндаг адӕймаг. Ивгъуыд ӕнусы нӕуӕдзӕм азты йӕ зонгӕтӕй йӕ чидӕр ауӕй кӕнын кодта йӕ фатер ӕмӕ йӕ фӕсайдта, афтӕмӕй баззад ӕнӕхӕдзарӕй Азӕ. Йӕ царды фӕстаг азтӕ, зӕгъын, сӕрвыста Цӕгат Ирыстоны ацӕргӕ адӕмы интернат Забота-йы. Хъайтарон зарджытӕ акӕнын ӕрмӕст сылгоймагӕн нӕ, фӕлӕ нӕлгоймӕгтӕй дӕр стӕмтӕй фӕстӕмӕ бирӕты бон нӕ бауыдзӕн. Ӕвӕджиауы курдиат ын хъӕуы йӕ зарджыты хъайтарты царды хабӕрттӕ дӕр биноныгӕй зыдта. Хайырты Хъазыбег, лескейнаг ӕрыгон лӕппу ахуыр фӕстӕ кусынмӕ бацыд электроцинкмӕ. Фӕллой кодта хъазуатонӕй, фӕлӕ йӕ ӕнӕнхъӕлӕджы мӕлӕт ахаста йӕ ныййарджытӕ ӕмӕ йӕ хоты хсӕнӕй. Сӕбӕтхъуаты Хъазыбег Ленинграды институт каст фӕци. Ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн уӕзӕгмӕ, фӕлӕ Хъӕрмӕдоны зӕй куы ракалд, уӕд сабиты ирвӕзынгӕнгӕйӕ йӕхиуыл дӕр рухс бон баталынг. Созайты Мӕхӕмӕт, урсдойнаг лӕппу, фӕскомцӕдисонты рӕнхъыты раззагдӕр, куысты фӕзминаг кӕстӕр, ӕвзонгӕй йӕ цард аскъуыд. Уӕдӕ чи нӕ зоны Чермены хъӕуы ӕртӕ мбалы, Сидахъаты Тельман, Хъыргъаты Ӕхсар ӕмӕ Касаты Зауырбеджы хуым кӕнынмӕ цӕугӕйӕ мигъбон цады куыд ныххаудысты ӕмӕ се ртӕйӕн дӕр сӕ цард куыд аскъуыд ӕрдӕгыл. Йӕ зарджытӕй йӕхи зӕрдӕмӕ Азӕйӕн ӕппӕтӕй фылдӕр цыдис Сылонаты Софьяйы зарӕг. Зарӕджы сурӕт у ивгъуыд заманты ӕцӕгдзинадыл, адӕм ӕм зӕгъынц, хъусынӕй дӕр не фсӕстысты. Нал ис не хсӕн Азӕ, фӕлӕ йӕ нӕртон хъӕлӕс баззад нӕ ирон аивады хӕзнадоны. Ох, мӕн зӕгъы зындонмӕ чи радта. Ох, мӕ тӕригъӕдӕй загъта, охай, ой, ӕмӕ Слонаты София. Ох, мӕ тӕригъӕдӕй, ох, зӕххыл кӕрдӕг дӕр мауал ӕрзайӕд. Ох, мӕ тӕригъӕдӕй загъта, Охай, ой, ӕмӕ фӕндараст ма фӕуӕд. Ох, мӕ пылыстӕг сынтӕг, ох, сӕгъдзармӕй раивтон. Ох, мӕ тӕригъӕдӕй загъта, охай, ой, ӕмӕ Слонаты София. Ох, мӕ сызгъӕрин басмахъ, Ох, гуырдзиаг къогъодзийӕ раивтон. Ох, мӕ тӕригъӕдӕй загъта, Охай, ой, ӕмӕ зындоны фӕсудзат. Ох, мӕ инӕлар фыд, ох, фӕхӕта.